Nia Wyn Roberts ydw i. Dwi'n pennaeth cynorthwyol yn Ysgol Uwchradd Caergybi yn Ynys Môn. Wel, dwi'n meddwl un o'r rhwystrau ydy mewn rhai ardaloedd sgiliau llythrennedd, sgiliau rhifedd, edrych ar hyder, sydd i geisio am swydd a pa gefnogaeth sy'n ei gael ran hynny. A hefyd, pa bynciau sydd angen iddyn nhw gael ar gyfer gwahanol swyddi. Sicrhau hefyd bod nhw'n gwybod pa maen nhw'n dewis i opsiynau i pa gyfeiriad maen nhw'n mynd, ond mae hynny'n rhywbeth reis anodd i blant sydd yn 40 oed. Be da ni yn trio sicrhau ydy bod ni'n dysgu'r sgiliau iddyn nhw, oherwydd mae'r disgyblion sydd yn yr ysgolion gen ni rwan, da ni'n paratoi nhw at waith sydd ella ddim wedi cael ei greu eto. Wel, dwi'n meddwl o ran y strategaeth, be dwi'n weld ydy pa mor bwysig ydy ymrwymiad gyda chyflogwyr. Mae hynny'n holl bwysig i ddisgyblion gael sylweddoli sut mae be maen nhw'n wneud yn yr ysgol yn mynd i gael ei ddefnyddio wedyn yn y gweithle, a nid just faint o gradda A i X i ganddyn nhw, ond ydyn nhw'n medru bod yn rhan o dîm, sut maen nhw'n gweithio efo eraill, ydyn nhw'n medru gweithio'n annibynnol. Mae'r holl sgiliau sydd o gwmpas be da ni sydd mewn gwaith yn ei ella'n gymryd yn ganiataol, pethau da ni wedi ddysgu, sicrhau bod disgyblion 40 oed, bod ni'n meithrin y sgiliau yna ynyn nhw, sydd yn mynd i roi mwy o hyder iddyn nhw fynd ymlaen i wneud beth bynnag maen nhw eisiau i wneud ym myd gwaith. O ran y strategaeth, dwi'n meddwl bod y strategaeth o leihau'r disgyblion hynny sydd ar label NEETs, yr gwaith sydd wedi cael ei wneud drwy gyrfa Cymru yn ysgol ni wedi bod yn hanfodol. Mae'r swyddog gyrfaoedd sydd gennym ni, mae hi wedi bod yn aruthrol o bwysig yn sicrhau na tydi plant ddim yn rhyw ddiflannu, bod y plant yn cael cefnogaeth i lenwi ffurflenni. Da ni yn yr ysgol yn edrych ar rei disgyblion sy'n cael profiad gwaith estynedig a hefyd gweithio hefo cymunedau'n gyntaf, sicrhau bod rei'r disgyblion hynny hefyd yn cael cymhwyster sydd yn mynd i arwain at llwybr gwaith. Mae yna nifer fawr o blant 40 oed pan da chi'n gofyn iddyn nhw, wel, sut wyt ti'n mynd i dalu am dy gar cyntaf? Fydda'n dweud yn Saesneg, what's going to fund your Ferrari? A fydden nhw'n meddwl, dwi'm yn siŵr iawn. A felly mae eisiau sicrhau wedyn bod y sgiliau ganddyn nhw i weld dipyn bach pellach na y flwyddyn yr ysgol.